Sometimes into ithole ngomusa ka dinako tse dintho o e fumaneng ka mohau uhamba uyibukele phansi o tsamaye o inyatse ungayiniki value o se nneletse bolleng bo e tshwanetseng ngoba uthola into bekade ingakufanele ka baka la hore o tshwere ntho e neng e sa o tshwanele zoxwayisa tlo hlokomedisa phutheho zoxwayisa abangcwele ke tlo hlokomedisa bahalaledi ningawenzi ize umusa kaKristu le senkelle mohau wa Kriste le fela lithi Bible Bebele e re kepha uNoah empa Noe wafumana umusa a fumantshwa mohau emehlweni kaJehova pela modimo izwe laselilonto lefatshe le ne le fethuile nthweo uNkulunkulu eseyisolile ukuthi ngiyazisola modimo a sa itshotse hore ke a itshola ukuthi ngimenzeleni umuntu hore ke mo etseditse eng motho ngaleso sikhathi ka nako eo abantu babelalana ezitradini okweinkomo batho ba ne ba robalana diterateng jwalo ka makgomo ngaleso sikhathi ka dinako tseo amadoda ekade ethanda amanye amadoda banna ba ne ba ratana le banna ba bang ngaleso sikhathi ka nako eo isono sanukela uNkulunkulu ezulwini sebe sile sa fetoa monkgo ho modimo le hodimong ungathi lesiya sikhathi ka yona nako eo nhlapho lesiya sikhathi nako yane ntlapho ungathi yiso lesa e ka namhlanje re ke yona ena ya kasheno kungenzeka uNkulunkulu nakakubheka ho ka etsahala hore ha modimo a o tadima athi ngiyazisola ngimenzeleni nangu hore ke a itshola hore ke mo hlolletseng motho eo phakathi kwaleyo impiki mahareng a tlhakantshuwe eo kepha uNoah empa Noe wafumana umusa a fumantshwa mohau kwathiwa yenza umkhumbi Noah ba re aha a reka Noe wawenza umkhumbi aha a reka umkhumbi ayewenza a reka a neng a e aha sondela mntanami a dumela ngwana wayengawenzi ngengqondo yakhe ona sa ahi a reka ka kelelo ya Jehova hae wamnika iplan empa modimo o ile a mofa plan wathi wakhe kanje modimo a re ke tsela ena o tlamileng o ahe ka yona futhi wakhe ngale mithi hape le o ahe ka difate tsena tse kgethehileng ungenzele lokhu Noah wakha o nketsetse fela sena ha o aha a reka ungabi namafastere la ho sibili difastere ngoba le tsunami ezovela hobane tsunami ena e tlobang teng lefatsheng akufanele uthi na uphakathi ububheka abantu abafayo ha wa tlameha hore ha o le kare ho yona o tadime batho ba ka ntle ba shwang fastere malibe linye fastere tlamile e be nngwe fastere malibe phezulu mme e be hodimo nanamhlanje Everton le kasheno Everton izomemezela kuleli ke tende tlo hweletsa tenteng ena fala namanye amafastere kwalang difastere tse ding tse teng fulani fastere le bule lilodwa fastere e le nngwe uyabona makuvuleka amanye amafastere uyabona ha ona le difastere tse ding usathana uzokwenza ifocus yakho isuke ngale diabolo o tlosa focus ya hao e sute fastereng e ka hodimo fala namanye amafastere kwalang difastere tse ding ingani noJosefa ke ka ho Josefa le yena afowabo bana ba habo bamfaka emgodini ba ile ba mo kenya ka hara mokoti mgodi abamfaka kuwo mokoti o ba ileng ba mo kenya ho ona awungena amafastere o no sina difastere nakathi ubheka phambili ha re o tadima ka pele kumnyama ho lefile yenzeka ngelinye ilanga ho ya etsahala ka matsatsi a mang ubheka kwifamily kube o mnyama ro sheba ka hara leloko ho ubheke hotso ebandleni kube o ro mnyama sheba ka hara phuthe ho bheka hotso nabantu othandaza nabo bakushiyile o shebele ba o rapelang ha mmoho bona ba o sile bakushiye ba o bonke sile bohle kodwa na ubheka phezulu empa ha o sheba hodimo yakha ho ya khanya wawakho no umkhumbi aha a reka Noe wayesetshela abantu a bolella batho kunemvula ezayo
hona le pula e tlang umhlaba uzobhubha lefatshe le tlo timetswa bathi ba re amanzi metsi lalingazange ke line kangaka izulu ho no sa ka hana ka tsela e ho ile ngwana ka teng lefatsheng izulu amanzi metsi la mo noma kayazi geography mohlomong ha tsebe geography hey umhlaba uyabhubha ho lefatshe le ya timelong ulincanyubele bolayini ha utlwi hantle ngake ngashumayela kwesinye isibhedlele engangibizwe kuso moruti ke la re ra sepetleleng se seng a neng a bitsitswe ho sona la eGoli mona Gauteng isibhedlela sabantu noko Ke amakhanda abo ke sepatala sa batho ba ileng hore dihlo tsa bona ha di a loka mangifika sekuthiwa ha ke fitla ho so thoa the former president oka Nelson mo- Mandela uzoba i-guest speaker naye la mo president wa pele ntate Mandela ene le moeti le yena sebakeng seo samlinda ke ngoba kufanele singene ehholo sonke sihambe esiku-program ra moleta hobaneng re tlamile ho kena holong bohle hobaneng re programming ngakhohlwa o se lebale isibhedlela noko ke sepetlele sa nempela wafika uMandela nneteng tate Mandela a fihla wathi ehle emotweni uyamaziyo wahambe ebingelela bonke abantu hello itse ha theowa kolong ya hae wa Hello. tseba o tsamaya dumedisa batho bohle hello ngakhohlwa o seke wa lebala isibhedlela ke sepatala sa noko sabantu hamba bingelela hello o tsamantsa a dumedisa hello khona indoda eyayihleli yodwa nhlapho lapha hona le monna ya neng a dutse a le mong mane wayikhiphile ehleli yedwa phezu kwetshe lapha a iqollotse a dutse a le mong hodima lejwe ngakhohlwa o seke wa lebala angazi Mandela wamthandani loya muntu lo ha ke tsebe hore ntate Mandela o ile a ratang ho motho eo waya kuye aya ho yena salandela nathi ngoba siyicukuthwane zosuku singazi ukuthi uyofunani kulo muntu ra latela le rona re sa tsebe le hore ntate Mandela lo batlang ho motho enwa ngakhohlwa o seke wa lebala sibhedlela ke sepatala sa noko wafika wambingelela a fitla a dumedisa hello hello wazazisa a itsebisa I'm Nelson ke Nelson Olihlahla Rolihlahla Mandela Mandela ungibani ke wena wena uma wambuka lo muntu monnona a motadima ngakhohlwa o seke wa lebala ke wambuka a motadima uthesuka lo muntu itse ha motho ona a tloa wathi hayi a re chebo ufike kahle o fihlile hantle banamaphilisi amahle la bana le dipidisi tse ntle mo nami le nna ngafika ngiyibiza ngoMichael Jackson ke ile ka fihla ke ipitsa Michael Jackson bangilapha la ba ile ba nkalafa sebakeng sena nawe njengoba uqamba manga uthi uMandela lwena jwalo ka o bolela leshano o ro Mandela baza kulapha la ba tla o alafa engaboni ukuthi ukhuluma noMandela impela a sa bone hore o bolela le ntate Mandela ka nnete nawathanda lamazwi alendoda ke ile ka rata mantswe a monnona noma kwakuyisibhedlela le ha ene ile sepatala sa kodwa lamazwi ngawathanda empa mantswana hona ke ile ka wa rata banamaphilisi amahle la bana le dipidisi tse ntle mona tshela umakhelwane jwetsa moaisane makhe moaisane kulethende tenteng yena banamaphilisi amahle hona le dipidisi tse ntle kwafika isikhathi wa fihla nako ngakhohlwa
Ske wa lebala. Fastere liphezulu. Fastere yudimo. Umnyango usohlangothini. Le mati le ka lehlakoreng. Bonke abangena kulomkhumbi. Batho ba kenang ka hara areka ena. Fanele bangena ohlangothini. Ba tlamehile ho kena ka lehlakoreng. Uyadlula uNkulunkulu uthi nibuse phezulu kwezinhlanzi. Ulibheke kahle iBhayibheli lakho nje. Genesis 1 verse 22 kuya ku 28. Into yokuqala nakathi busana uNkulunkulu uthi nibuse phezulu why inhlanzi? 2 uIsrael nakalapha eGibhithe bayaphuma eGibhithe mhlanzana bephuma eGibhithe usethi uNkulunkulu kuMoses the first miracle ukhombe ngenduku yakho kuzojika amanzi njengoba uMose phakamisa induku yakhe nje ubonisa uphawu lobupostoli obupheleleyo amanzi azojika bese bayigazi lithi iBhayibheli usethi uNkulunkulu ofishi bonke bazofa akuzukufa zonke izilwane olwandle kodwa kuzofa ofishi why kufa ofishi kusenza sibe nempendulo ke oba ngeke ngikuchaze konke khona indaba la kufishi kusenza sibe nempendulo uMisrael esephumile mufunda Numbers lithi iBhayibheli endleleni bathi nabakhala bathi kuMoses siyakhumbula Numbers 11 verse 4 kuya ku5 uyifundele nje ekhaya bakhumbula eGibhithe sebathi nabakhumbula bathi sikhumbula kahle ofish uFaro kade asipha bona bambake umfaro ephethe ofish kusho ukuthi wena awunamandla okudoba kusho ukuthi ufish na ungakufaro sondela uzongizwe ekugcineni ngizoyiyeka nje le ndaba yami inde kabi umufishi engaku come class umufishi engaku uFaro namandla okunibopha for 400 years ningaphumeleli abasangizwa lapha umamandla okufisha okanye okudoba eseseku nizohlala 400 years nizulazula endaweni yodwa kungabonakala ipendulo emini impumelelo yenu kodwa once uMoses waphakamisa induku kwafa inhlanzi amanzi abayigazi ngoba igazi nje asho isivumelwano esisha isivumelwano esisha into yokuqala kufa ofishi bakaFaro kusho ukuthi manje umuntu onamandla okufisha manje okudoba seyabantwana bakaNkulunkulu amandla sabuye kithi sondela phela that is why uJesu ngelinlanga befuna itax sondela ngesikhathi bemfuna itax uJesu usethi kuPetro hamba olwandle ngoba ngitheni zobusa phezulu kweinhlako siyami Thixo wami somandla ngitheni zobusa phezulu kweinhlanzi uyabona nje basebesifuna imali yetax hamba olwandle Petro na ufika khona ubamba inhlanzi webona uJesu wayebalekela ivesi ngiyabona elalizovela ukuthi noma eyinkosi wake wakweleda itax ukuze le vesi lingaveli Petro hamba olwandle simanga sendaba ngoba manje la kwicampaign kaJesu la kule mvuselelo yakhe ukhona utreasurer uJudas oyena ophatha imali kodwa uJesu wayazi ukuthi uJudas njobe ephatha imali nje uyazidla manje uJesu akafuna ukuneka amanapukeni abantu phambi kwabantu uJudas unesibindi sokudla imali uJesu ela bathi nabanikela abanye beletha amafutha anexabiso elikhulu athi kodwa incitho yani le
kugcotshwa uJesu athi kodwa kumoshelwane ngabe kuthathwa lamafutha anikezwe abampofu. Usethu uJesu abampofu ninabo njalo. Lo ulungiselela ukwembelwa kwami lo. Uyabona lo nkosikazi nje obenza nje kuyokhulunywa ngaye. Ngoba wenza inkonzo before ngiyethuneni. Abanye bafuna ukugijima bayoyenza sengisethuneni kodwa lo uyenza before ngiyofika ethuneni. Nkosi yami, Thixo wami. Uyazi uJesu akafani nathi. Ngiyambonga noPetro ngoba uJesu uthi hamba phuthuma inhlanzi yokuqala nje. Inhlanzi yokuqala once wayibamba izokhipha imali bese uyithatha imali kuye emlonyeni wayo. uPetro akasho ukuthi Nkosi ngize ngiyelena nangu umuntu ophethe imali. Ngoba uPetro nakuthiwa phosa inet unezwi elithi ngenxa yezwi lakho. Kwakungathunywa abanye ukuthi baye le babezomquestion uJesu bathi hayi khona imali nayo indoda uyifihlalana wathi uJesu ongcono ngithuma uPetro. Petro nangimthume inhlanzini akanambuzo. Ngithi nangithi yehlisa inethi athi sishikashikile kodwa ngenxa yezwi lakho. Namanje njoba uthi ngiyolanda imali enhlanzini impela imali khona kuJuda. Kodwa ngenxa yezwi lakho sizomiyeka uJuda senza izwi lakho. Sometimes bayeka abanye abantu ongathi bayaphumelela kanti baphumelela ngokutshontsha imali zesonto. Bese wenza izwi likaSomandla. Ngifuna namhlanje ukukunikeza ama rights akho okudoba. Nkosi yami. Nisangizwa? Sengiselele umzuzu embalwa nje. Anguyeke okunye ngoba ngempela kungadinga sihlale phansi ukuze kuzwakale. Bamba uma sikhuluma ngofish ngakhohlwa khona izinto uNkulunkulu ayivezayo kanti uveza okunye. Jeremiah chapter 1 verse 11 usethi uNkulunkulu kuJeremiah ungafundi asikufundi ngiyadlula nje. Jeremiah ubonani? Uthi uJeremiah ngibona umuthi almond. Uthi uNkulunkulu ubone kahle. Bamba na indaba. Emva kokuthi ubone kahle usethi uNkulunkulu izwi lami leli. uJeremiah uthi ngibona umuthi uNkulunkulu uthi njengoba ubona ubone kahle kodwa yazi izwi lami leli. Njengoba ubona inhlanzi manje sokhuluma ungabheka inhlanzi nje kunezwi likaNkulunkulu la. Bamba le ndawo. As long uSathane esaphetha amagunya okudoba kwakho for 400 years awuyindawo wena. No. Now, eBhayibhelini once ukhuluma ngofish ukhuluma ngezibusiso. Once ukhuluma ngofish eBhayibhelini ukhuluma ngempumelelo yakho. Oh. Hey, khona indaba ke la. Once ukhuluma ngofish eBhayibhelini ukhuluma ngesizini yakho. Once uMoses washaya ofish bakaFaro, ofish babuya ngakuye. Once amandla ofish bempumelelo babuya ngakuwe. Qaphela into ezokwenzeka. Akukho busika kuwe. Kuhlala kuyihlobo njalo. Once kwashaya lamandla izinto zabuya ngakuwe. Uyazi ngeke ngathi Mkhabela ngifunda nje ngema ngoba mina nangifundizwe nangingezwa kahle ngiyema bese ngibuza moyo ingcwele kusho ukuthini ke la ngoba kuthiwe wena uzosifundisa. Ngixakwa uJesu ngelinye ilanga ulambile uJesu uye emthini womkhiwane nafika khona uJesu ufuna isithelo isiqhamo khiwane letha ukudla
iBhayibheli likubeke ngokusobala kwakungakabi isikhathi sokuthela kwawo. Manje ngixoxa uJesu ufuna ukudla kanti indlala yini uhlushwe indlala yini Jesu nganginaloko ngibuza lokho kanti indlala injani yaze yakwenza waqalekisa lo mkhiwane ngoba uma sekubuya le ndaba kaFish wacacisa lokhuluma nami ukuthi okay indaba naye awuzange uqonde umkhiwane ukuthi lo phambi kwawo indoda engavinjwa zikhathi uthi uhamba ke noJesu Alright, tsamaya le Jesu. yena uyokuhola Yena o tla o tsamaisa. nalokuhola ungabe ukusola Ha o tsamaya ke bo tsamaya o ithola. mdumise njalo Mo rorise jwalo nasenhluphekweni le emathathe ditlhopheho. ngathi kulezi insuku nje abantu abami bonke ingane zami lezi ezincane amantombazana Barotsana bana ba banyane baka. conferences enziwayo masiwabonge nifundiswa ukuhamba naye Conference tse di ningakahambi nayo Le rutiso re le tsamaya le yena kwa tsamaya le yena. uyitsho handle Eh. Le yona. ukuhamba naye O tsamaya le yena. ungakahambi nayo Soka o tsamaya le yena. Le yona. kuhlwile Hallelujah. liyazi isuthu sakhe sirobekile nje ngiyakuzwa Hallelujah. awu amen Amen. umuntu uyakhathala Motho wa khathala. umuthando lusepinki Lerato le sale ngana. nalusepinki uthando Amen. nemoto Le uyavulelwa koloi ya buleha. ungene Ukene. avale Akwale. awubheka idry engaka jinga yena Ba try kana tsa pota pota. ungacabanga ukuthi kuyoba njalo wonke malanga Kana na ruta ba jwalo tsiutso. ngoba umuntu Ubani mo. uyakhathala Khathala. uzathi ufika ngelinye ilanga Fita tsatsing le leng. cabanga ukuthi uzokuvulela O nano ka ruta o bulela ha. mbone mastering inashaya istering Umbona tsa emis drive tsa o tla drive se. ubathe hani O sa ba itso re ha. sengikhona Sekilite. ara awuboni iminyako wena Atha ubona umnyango wena. umuntu Moto. uyakhathala Khathala. umuthando lusepinki Lerato santsane le pinki. naka Pick n Pay Le la Pick n Pay. usunduza inqola O yena sututsa trolley. wena ufake nje Wena ntso kenya fela. ngacabanga ukuthi kuyoba njalo wonke Kana malanga o tla ba jwalo tsiutsohle. ngelinye ilanga uzothi uyafaka Kata tsile o tla re tla athi kenya. ubale ukuthi ufaka Abo la balo re kenya hammo. ngoba umuntu Ubani mo. qedela Alla akhathala umuntu wa khathala motho. hamba noNkulunkulu Tsamali modimo. hamba noNkulunkulu Tsamali modimo. ungakahambi O nendoda tsamali monna. yiza ubumnandi bokuhamba O naye tsambu mnate ba tsamali yena. ungakahambi nendoda O soka o tsamali monna. usho nalusepinki Ke tshola le pinki. uthando Lerato. noma ubhodla La o botla. ukubhodla ke kukabili O botla habedi. ukhipha umoya O ntshe moya. 1 O re la pele kgetlo la pele. wanalo wa 2 O re a lona o re a sa bobedi. ubhodla Ko botla ho. na uqeda ukushada Ha o qeta ho nyala. uthi ubhodle ngo number 2 O re o botlile ka namba ya bobedi. shaye kuze kuphakama ingubo ukuthi bu O tla o bo phame kubo o re phu. uthi na uthi hawu sorry honey ngiphunyukelwe E ra ai sorry ha ne ke phonyo ethu. uze bathi hawu akwenzeka ngalutho O re ai ha o etsala letho. lusepinki O tsantsane le pinki le na. ngacabanga ukuthi kuyoba njalo wonke Kana na malanga re tla dula le jwalo matsatsi. ngoba umuntu qedela O qetella. yelinye ilanga uyawushaya Matsatsi kancane le o tla tanyane. ushaya O utwi qetwi. na ubone ukuthi ayisinto engayiqolisela le utwi Ka kopa tshwarelo ka yona. bona evuka embhedeni O bona tsoa betheng. avula amafastera nyanyanyisa nyanyanyisa La nyontsha. ngoba umuntu qedela
khathala umuntu wa kgathala motho hamba noSimakade tsamaya le modimo hamba noJudi tsamaya le Theodore hamba nengadlangadla tsamaya le Mercy hamba nosonini nanini tsamaya le monatho aha ungakahambi nendzodza o skare go ba le monna lithi iBhayibheli e re bebele lo mama emenwa sondela atamela uthe endodeni yakhe o re monneng wa hae maba tate nginombono ke na le pono lo muntu kaNkuluNkulu motho ena wa modimo odlula la ya ntse nga feta mona asimakhele room a ke re mo ahele a room sengibone kahle se ke bone hantle lo ona umuntu kaNkuluNkulu e motho wa modimo amagama ka mantswe a mang lo ona fani namanye amadoda ha tshwane le banna ba bang ngiyamangaza xa wa makatsa ukuthi indoda hore monna itshelwe inkosikazi a bolellwe ke mosadi ukuthi kwakhelwe enye indoda la ekhaya hore ho ahelwe monna e mo mona lapeng uyabona umntakaxola ungithanda kabi wa bona moraqolo o nrata hampe kodwa nangeke kusuke nje empa o tloetse unkosikazi mfumahadi athi baba a re ntate akasakhela ubabugumbi la ekhaya a ke re ahele tate kumbi mona lapeng ngake kungena inkantolo ka kana ke kene kanto tronkong court ukuthi kuze kukakhelwe yena ho ngoba tlore ho ahele yena o ba nna nangabe kuyalula lokwesizulu ukuthi ngoba kuvele kuthiwe for what ho thwe ka bakalana ngoba akululu ukwakhela enye indoda bane ha bobebe o ahela monna emzini e mong motseng wa hao futhi utshelwa hape o inkosikazi bolellwa ke mofumahadi baba ntate lo baba lo ntate enwa asimakhelile a ke re mo ahele sengibone kahle ke bone hantle umuntu kaNkuluNkulu ke mohlanka modimo ona le statement salo mama statement sa mmeno sisho ukuthi se bolela hore ngiyawazi amadoda ke a wa tseba banna mari lo empa enwa umuntu kaNkuluNkulu ke mohlanka wa modimo a man of God mohlanka wa modimo man of God it's a man of prayer mohlanka modimo ke a monna man wa of thapelo, holiness monna wa galalelo lo ona kamama ka mantswe a mang amadoda ngiyawazi banna ke a ba tseba wena baba wena ntate na ungekho la ha o le siko mona ngihlala nayo le ndoda ke dula le yena monna yena ayifani namanye amadoda ha tshwane le banna ba bang akulula ukuhlala nendoda ha o bobebe o dula le monna nibabili le babedi kuphela 5 ho hours fele metsotso e mehlano ingakahemi kodwa lo empa enwa umuntu kaNkuluNkulu ke mohlanka wa modimo amanye ba bang bashela from Cape to Cairo ba shela ba tloa Cape ya Cairo kwana allo a mpa ona bayirapella fela ha wa ya sithandazela kuphela iBhayibheli le ndoda yavuma e re Bible monna ena a dumela my god yavuma ukuthi kwakhelwe enye indoda a dumela ro ahelwe monna e mong futhi room layo lingafani nelethu hape room ya iska tshwana le ya runa asilakhe phezulu ha re ahele rako udimo ngamanye amagama ka mantswe a mang asimsondeze kulomuntu ahamba a ke naye re mo atametse motho a tsamayang le yena bazothi nabahlangana ba la tla re ha ba kopana mane bese kwehlela izinto nala ebe khaya o tshowela dintho le mona lapeng balakhi room ba le aha lerako yabona njengoba bakha le room wa ba ska ba aha lerako lena 1 sa pele baphakamisa izwi ba phamisa lentswe kusho ukuthi kule khaya ka matsamang lapeng le noma sinazo zonke la re na le izinto ntho tsohle izwi lentswe likaNkulunkulu la modimo alibe phezulu kwako ha ke lebe ka hodima ntho tsohle
yabona njengoba bakha le room wa bona ska ba ara rako basho ukuthi la ba ikhaya bulela re mona la kuzoprofetwa go la tla profitwa mona balaka ba a phakathi kwale room kara room yena bafaka umbhede ba kenya bethe yabona njengoba bafaka umbhede ba bona ska ba kenya bethe tjena umbhede umele i-restoration bethe iye met restoration nabaqeda ukufaka nje nabaqeda ukwakha iroom ha ba qeta a le rako lena babeka umbhede yaba ba beya bethe ngamagama ka mantswa mang noma usathana angayitshontsha into zethu kodwa sayibeka kulombhede la ziyabuya satane aka utswa ntotsa rona ha di ba bethenyena di a gutla emva kombhede babeka ka itafula morra bethe wa beiwa tafule itafula lisho i-revelation tafulo e bolela tshenulo nasiphuma la siyongena lapha ha re tswa mona ro kena mang ngiwabonile amatafula kuyadliwa ke nakuphuma bone ditafule ho a jiwa ka shini nangesikhathi ngila le ka nako ke le mona ngaphuma ngayofakwa la ke ile ka tswa ka ilo kenywa mang ukudla engizokudla namhlanje dijo tse ke tlo di jang ka shini babe bangihlolela nje balethe lokho engagcina ngako ha ba ngale ka ba hlolla ba tlisetsela kana ka qetele ka tsona itafula tafule ila kuvela khona ukudla ke mo hlanteng dijo kwemihla tsa qedela mehla, ka mehla, anginizwa kwemihla kwemihla